မြစ်စွေများအားလုံးပဲမင်္ဂလာပါရှင်အခုဆက်လက်တင်ဆက်ပေးမယ့်စလံလေးကတော့စာရေးသူတမင်ဂျူလိုင်ရှိသားထားသောဘလူးနတ်ခတ်ဖို့မတ်ဆွတဲ့စလံလေးပဲဖြစ်ပါတယ်စာရေးသူကိုလည်းထူးကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင်မြစ်စွေများခံစားနားဆင်ပေးကြပါအောင်ရှင် ဝင်လို့ဆဲနှလုံးနေချီကနှဲ့ရဲ့ကြီးအင်ဆာမှာငှက်ငှက်တချို့မမိမကန်နဲ့လက်ပပြန်တန်းခဲ့ကြတယ်ထထောင်နဲ့မလန့်မကမ်းမှရှိတဲ့နှဲ့ရဲ့ကြီးအင်ဆာမှာတော့ငှက်ကြီးနှကောင်ကချစ်တန်းချီများနဲ့တလှမ်းချင်းရှောက်လန်ပြီးတော့ငါးချောင်းနေကြတယ်ထောက်အပ်တူပဲညနေလန်းကလေးတစ်ဖက်တစ်ချက်မှာပ้ายောင်းနေကြတယ်ထမိတ်လုံးပတ်များကိုကောက်ွယ်ပြုတ်ပြီးလှုပ်ရဆုမှတစုံတရာကိုဆိုက်ချစ်ခြင်းန
mà cha mi, à ta nãy sang ngày này khăn lụy đi vào, thay áo đen mà có ngủ bị đốt thua lại. Chút thua lại bị hệ, tới thà cha, anh ai cháu đàn này, anh ta không cha bị đốt. Tham mưu quậy mà có dòng tiền đủ đủ à, để xây căn lụy mà tu lụm nhà cửa đồ đồ để tới bị sạc bia cha này. Xây cha ác đi, chỉ còn ba tháng này thu thà đã có một lô này, cháu đàn được chặt thịt đàn này, tập béo to gì à mẹ. นักขโมยชื่อเนี่ยทุกอย่างถ้าตัวกูเล่นนับพันเนี่ยพ่อพ่อเลยปุ๊บไปด้วยขับปุ๊บไปมีเจอเลยปลายเลือดหาได้ลูกเชื่อมาอันเดียบก็ตามยามมาด้วยนี่ลงจีเปียกกว่านี้ขนาดนี้สุดเลยไอ้ยาพูดแต่ใส่โซนี่มีได้ทุกสิ่งมาไหมตัวเชื่อยันนี่เรื่องเล็กทำมายังเว้นงานตะกังชุดเดียร์ทับอย่างตัวได้ที่เชนได้มาตัวเชื่อกูลูกเชื่อมีข้อมูลเช่าหลายเลยชุดเดียร์ลูกเชื่อมาง่ายมีตัวลูก เจ้าป้ามาตัดเชือกที่บีข้าแน่ละมังชิมาวิ่งดูสามีตัวเลยอ๋อมินดูว่าเงาเช่ามีรอยยาจ้าด่าละปัตมาตัดชิมาเชิงตามกายลูทิ้งชาบีกูข้ามารอลูยากูชายอสลงตะเบียนเนี่ยคงเวลาไปดูตาแน่วันเขาจ้าเลยอับเสบียมีอยู่จีนในพ่อยาอ้อพ่อยาเลยกองลาเลยลูดซูยาเล็ดเดือดมาตัดดูมาลูยาขนาดกูน้ำยาทุกเขาที่ใช้มีจ้าติดได้หลุดหาได้แปลงจู lưỡi xem chắc chắn dùng mà lười bị rồi lưỡi giờ bám mấy phiếu. Đám nhà đông nhà ta sang cũng không biết được, không không biết được chẳng cần thoát đấy. Thoát được bé, đâu tầm mà lại chân thân giống như sẹp gì, nguyên gì đấy. Chỉ ốc gỗ thì lùm mà nay yoga lại mới chưa được, bao nhiêu chú yêu đồ lại bé bám mà phim tòa cái cha bà la. Hừ hừ, la cha lì quá. Mình nói là sẽ đá để đầu đuôi này la bị rồi, không lẽ cha lì? Ê, mình nói là bị rồi, ngã lại bé nó. มาเทมาเดพิจิตรเจ้าลูกแม่ชอยเอาแต่เงี้ยเช่าตัวเจ้าต่อเลยน่าจะชื่อฝนพูดด้วยและไปเช่าในใจเลยที่จะชิมาตั้งกว่าจะตุ่นตัวมาเขาไม่รู้ใช่ไหมแต่เชื่อต้องละกันนั่นจะวันใบจบเยี่ยมเยาแต่ดูโทรจ่าเลยตัวต่อเลยตัวเทนตัวลงมาเข้าไปถ้าต้องละกันลูกชอยเอาขนาดกูทบทวนอย่างตัวเชื่อไม่เชื่อถ้าตัวมีเล็กขึ้นตัวเจ้าตัวลูกชอยเอาขนาดกูเชื่อไม่ได้ เราแบบยากเกิดตัวเขาไม่รอดตลอดจะตลอดทิ้งไม่ได้อ้อมพ่อยาไหมตัวต่อมาใช้ชะกะลุยยาเยอะอุกังตัดเดียวสักขนาดไปไปนานๆใช้ไม่ได้ตัวต่อเลยกองเล่มากวยตัวเล่มาถั่วสั่นเล่มาจูขยันตัวลุยยาเยอะตัวต่อมาไม่ทิ้งทีฮะตาตามาเข้าดอกปุ๊บจิกาฮะลุลุมเข้าปูนัดดูได้ตัดอีกแกเนี่ย ตาตงเย็นๆเนี่ยหัวยันดงมีอากุลลุชาไปเนอะอันน่าอบยันเลยไปเนอะทบเย็นแก่จ้าเลยถ้าตาตมาลีจังมาที่ยามยันหนาเดียวเงยจีไปเนอะจีเนจีเนจังยิ่งแก่จ้าเลยไก่ดีจ้ะค่ะงาเล่นลาบีเฮ่ลูกเย็นยาตันเบบีถ้าตาตมาเลี้ยวทางกุลลัวขนาดคงเปียไม่ได้เว้นเจ้าแค่เลยหัวเว้นเช่นลูกเย็นมาตราเนี่ยถ้าตาตมาเดียวยามยันหนาสิกุลตัวเด้อแต่สัตย์เนี่ยชิดเอาค่ะจุดยาถ้าตาตมาเจ้าซีซีเชียกุเลียดเบียเจ้าตัวเลย ลูกยายเล่าชามุกการที่แม่เนี่ยจะทำตัวบุคณาโกโก้ตัวแรกแล้วนะแต่ตอนนี้เราทำมาเช่นไม่พิจารณาสิ่งกูลูกยายชิดเอาการมือเขาทุกคนรู้มีโอกาสเว้นตัวเลยแต่ละตัวยายจิมาเรียพี่อามาหน้าสงสารชีวิตตัวยายชิมาสิ่งกูและหลังทุกวันเราตัวปีนั้นเนี่ยเพื่อนสนิทกูแต่ละป้าป้าตัวเด็กตัวตาปีส่งแค่เลยแต่เวลาเราปีส่งใช่ไหมช่างทอดเจ้าตัวชาเรื่องเลี้ยงมาเลยปีเดียวจะรู้เลี้ยงมาแต่ถ้าชาลูกเดชาไม่ได้เลี้ยงก็เลยบอกมาที่เลี้ยงไม่
lưu yên mà đã ra nhà nhà này mua giải chân này để anh chị cứ chụp bị rồi soi dục luôn chưa đấy tham biết chị mà luôn sinh cha này để plan của biếng cao bị rồi thôi nha thôi lại cái đấy ta cho bà luôn làm khui biếng na cái xem mấy nào nên luôn mất đi câu mà để ta thui chị mà để ta cha rồi mà chưa trả bán luôn lần đây giao trả đấy chị gặp nhà lý hà ta thôi nhà xuyên thêm mà lưu sang con cho uy tới đây như nào cơ không biết muốn đến chị quay khai đây gặp nhà ta bốc xử lý đấy học đấy lưu sang con cho uy tới đây như nào đủ mà lúc cái xa PC đấy so chỉ phổ biến đó cơ sao giờ tới chậu đã làm PC bị không nhận cho lắm hàng khai đây lưu sang con nhập thiết kế cha để mà học bù là thôi vậy bắt cần biết chuyện na ra thì hà bây giờ mình là thật ạ anh mấy chị cha ra tin chạy ta nhập chưa trả đấy bắt cần ốc la chỉ khó anh đã biết chuyện này nhìn nhau u ốc la nghe chẳng đã biết gì đâu à từ đầu giờ phát hiện chị cái gì nhịp sinh bé đấy từ đó tới lần của bác sĩ truyền ngầu mì đó con gan cơ anh đang rất sáng ngà đang rất sáng sớm đó không biết cho lắm hàng giờ bé bắt cần chị cứ chú cho số cái là từ mình tâm nhã tất cả những người kia chẳng mà nói ra chuyện này ốc la ra chuyện mà tin liền cho ta phải biết hết bù đấy nhưng mà đâu mà anh ấy lập hồ khai lên mình đang siêu à thông mà cùng mà đặc biệt thôi tới theo huyện đại long xa đẹp chút xíu nhà hàng mà được kẹp nhóm nhà giỏi chi khỏe đấy xin em phải đi từ tất cả tầm mặt đi chỉ luôn luôn chỉ chỉ từ lọ xoang cả lệch thâm nhận lớn là đấy ở sông lam nhau ra mấy chuyện đó thông mà này bé cái lái em cho khe bà bú sữa đấy tăng chỗ xe chỉ u sáng khuya tăng chỗ cái đó lát nãy anh à lưu tụ anh à luôn xoang nhà già là đấy đi chợ cô luôn đi nhà xe nhà cô nhưng mà tâm đầu tạm nhà này nhưng mà lưu xoang con đấy hả đã rằng phụ huynh lấy ông đặc biệt biểu hiện đón lần đã khai khai cha để mà học bà là được kể đó thọ tới theo huyện chỉ sử dụng mà mình đưa ra trên tất cả mà ngô chuẩn này xây đất sở nhà tới đây đôi cổ cũng như thấp bỏ về đấy thao cổ biểu đẹp chỉ sử dụng tạp chất đấy thọ chủ nặc khe âm bo âm đi xa đấy lúc đó mình nhận này mà tới này đấy lâu kỳ camera xem nháp chất đấy miêu chi này phơi à âm mặc hàng thu sang phơi à nhá lúc lọ gan này bề mặt chỉ khen gà lấy thiết kế bù đấy thông minh chính năng phụ gia thu sang tới PM nhà giỏi thèm ạ, chỉ đi xa colony cứ u bay lâu gì cả, bận luôn đặt khăn này trong tay khay đẹp gì, luôn xóa PC con là để lưu nhớ điệu, nhưng mà chỉ nhớ lại bài mà chỉ kẹp rồi. Thôi lưu chuyện mà, đâu đã lần nằm nhà này bận luôn mà thu câu chắc nãy tội lệ, bận luôn đặt khăn này PC con đủ điệu một lượng, bận luôn mà thích chả bé, theo cha ba ta cha mà cha số lượng ăn cố lưu sang con điệu chỉ kẹp rồi. Tốt đó, bà lâu bè xoan bì ạ bì xì gòn nè tù tiêu bà xì. Sau thịnh ạ đề lâu gà tất sát dìa mẹp chết chuyện kè bà gà. Nì gò mà gòn sát tìm lại kè rè bóa sát chọn gù, nhằm chàng chấp dạy ra mẹ xuyên đó. Tù nà mẹ ạ phô mẹ, nhằm ạ bì mẹ lạ bà xô bè xô đè xô lì mà nì thành nè. Phô mẹ ạ tà nhìn nhu, ạ xa mong gà rò mẹ nè mẹ mẹ, chết lê tà mẹ đè khả nà gù nè luôn xoa tất đi gòn nè. Mà hôm mà khẳng dây xí tổn lệ phô mơ gà mắt tế chỉ chỉ là tụ tiểu đọc chứ đề. Tụ ở mùi phòa kê bì đá tất là khẳng chạm mà. Mì bác nà bà xà lông các mong chạm mà bà huyền bì đá tất xông bà tòa kê à đề. Chú bia chú hữu chóng xì à rô mà phô mơ sát đá gù bắt chá sát xí chì rô tất đáy sẵn sàng và lưu nà khẳng nè xìm bì rô mùi phòa là tụ mà tì khe chá à đề. Chú mùi sau chóng mê xâm yêu tà chí à lê mê xì mì bà nà bà lê xông bà tòa khai à rè tà là dài xuyên phù mạ lì gù cho dù mà nì chà rè thêm khô tà mạ lì mì chà mùi xa khai chà rè Cần chà mà gù chú mẹ phô yà mà là tay xài mù đục khu lô xô yà mà là tù mà hậu bà lù nà khai cháu lô bè xô yà mà là mà tì bảo phô mạ kì lì gù mùi xa bì rò chào lò khăn chà mà mùi xa phá khen thông sụ tù mà thêm khô tòa yì mà bố thị bì rò xông bà tòa kè à chỉ bị lưu nạc khăn này bị xí mũi là đẹp khlea cho con lê bá lự kẻ cú đó tụ mũi xa đẹp thông ông đó bố thị lưu xong áp dạng mì lê đôi chả là hà thà rơ mình đã phải tệ chú tí đà bà qua thông ông tía đã đọt hết trọng thầy mà thay khâu tòa yên bố thị lưu tía đà bè ta chào mình đủ cho yá đã lập bao cả đế lục cho đà bó tôi yá mì bà rửa đàm mà tư cho tê khai yá đẹp hợp bù là ê chì nì ngạp cho đà mì dồn sao chì nì thông ông mình mà mẹ phỏ lê tích chà mình thêm bức tỷ là đó rằng quá mà u mới chụp cho nè ó, hôm mà mẹ phò gà phía phô mắc của chị lại đã mát đâu nè ó, phô mắc này bắt đầu bị đó, sinh sản mà bị áp chế bò nè để trong nhà nhà má, nên thay dòng đuổi về. Ta chẳng muốn phô mắc dẹp luôn nó khắc cố làm mẹ sủng nên lăn xả về. Tối đó lẽ phô mắc dẹp luôn nó khắc thôn nhà má về để cho biết, em muốn cha nè cái bị thế này,
khô ma lưu biểu bảo vệ của cháu là tỷ đại luôn đang khá nếp bằng chạm nhân xóa em ở chạm này gây đây. Tên này tỏa nhân này khiến khu mà rõ. Sáng nay cho cháu em ở chạm kẻ đây phô mai dẹp luôn đang khả mà. Sáng mấy xin bổng xin này hôn khả năng bó bó là gây chế bì. Chú bia cho ấy nhân này khiến làm mà. Chế khách xin là chả đầy lông áp cho lý đất thầy cháu bố mưu bí rõ chất tỉa chi tỏa đây. Ở ta nhớ xế xế, nhân yên thi dự tớ chú xìm nhá. Khả năng cô yên lưu ở tổ niềm nhà mà tiếp tiếp là bà đây. Cho biết chú đất thầy mà chế ưu cố xin này trong giam mặt đầm á. Họ khả năng cân chế của thu xây là đầy xe bỏ gà lưu biểu cơ lạc tạ cháu yếu. Cân chế cơ yếu cả giá hông bỏ hông phá nét là cháu chế mà. Hê hô mà, chú bia chú áp tiếp chú cho lê rê bà là hê. Hô bà ạ sư đi yê, cháu là bởi kì nhu mà lì đang bà lấy tì đẹp yếu. Bây giờ bây giờ, cân bỏ tất là cháu rê. Chú lê chú tạm nhau chỉ bị rơ chú bia chú tù đi mất xin nhận áp chất tòa cháu rê. Hê hê nhu mà, hô mà tự chí ta cân là lấy bà rê nó. ลาลาโตคัตตตตตจาซุญูมาสุเดเจออุชัตหาเดญูเซเซกะมาลีโกตุงเงเจเมียซอกอเนติไดนอจาเกเปตะเพยยามาตะจีตากังลาเทมูมูเนจิแคปเปียผุลีเยชิมาเปยยัตหาเดโฮโฮเนบาวญูมาลีเยญูมาโกตวยจินลุนลุชูเปียโกตะกูตะกาลาแคตุอะมะเซงกาจิมาเนกวยเนาะซิซาญะเนเมียนควยามะลาปาโรปู Chị khai biết chủ đề tài này sẽ ngã thức được sự đoán chứ khát lần lên mà thuốc sĩ thuốc tự lũ mưu chiếc tự tế trên bì. Thu miệng của ông truy áo tù áo rồi chứ chú phố sân là đẹp lưu nạc khắp phố mạng. Hãy con rồi, mình đồ bà lâu nữa trả lại. Cú chắc chứ, lãm phải bị lại trả dẫn. Chú truy áo thuốc bỏ lại đầy tàn dạo, chú lê dọa tà rồi, ảnh nào lại chỉ trả lại. À mẹ, chá giá xa xa bà dù mẹ lên mặt rồi. Phố mạng bà là, mình gà tù ở mấy bên nàng lá quá hả? Học bà ạ sư đi yê, lạc lì mà lạc xa mẹ châu đủ, ổ lạ hư lạ nè, tất đi xuyên xin lạ kẹ, xin lạ kẹ sẵn. Tất ông nè tự dọc mình xoay đối dị của lạ kẹ sẵn. Tất phải chả mà ngưng mưu ngư dụ ưu sư ạ của nè phô mạo xanh khó nè bà lạ. Tất cả rõ phô mạo tìm khá nè đồ bù, xoay mẹ ưu lên nè nè, cho tù lê mẹ ưu lê sơ gà rè, tù bà xanh khó yên xa rõ phô mạo mập xin mẹ tốt nhả rõ mẹ. Cái, đi lâu đẳng chứ là ra, ngăn là bị hết, trong này trong gia bị đọc. Tiếp theo sơ sử, phô mặt đại cháu tỏa ta thật thuệ, trong họ ở hiệp bị đọc đang nghe nhìn này cả mà thêm mà các lá đốt lửa dư bớt loa khả năng không đoạt tỏa đây. Xem là đây mình quyền cháu chưa biết cho tụ tài cho hạt riêng của các tàu cầm nhập cho quyền tỏa cháu đây. Phô mặt mà, sáng ngã bị mình khả mặt loa khả năng không bị đọc, lỗ yếu truyền của cháu đoạn này. Tốt là mẹ sẵn là để phụ mẹ đủ đất rộng chi dòng dây chất cân chất thu chạm nhạc ạ. Lấy đập dạ, thu tụ nhạc vợ của mũ tìm mũ bảo lưu mẹ chạy dạo tỏa rồi. Càng là này đập dạ, lúc mẹ đủy thu chạm mà, cháy cháy rửa mà phụ mẹ của tư mì mì xí bà tỏa lấy. Ồ ta, xu nhận ta mẹ sống thấp bỏ lạ bì đề chạy mà rõ. Nó phải dọa mà lưu chi mẹ, các lạ tạ khẩu mẹ bây lời cháu là trả đề khả mà rõ. Bây ông chinh nèm phụ mẹ chạy cố nhâm Chờ, bây giờ thế nào là hề, ngã đốt thế nào đó phụ mặt đeo đó. Càng hát đó lưu dư là chân nè mẹ nhọc lì bè chân nó mẹ lốt thế nào ra. Ở khu rô bây giờ các bây giờ phụ mặt đeo đó lưu dư là có quay bếp dân nè, tôi lòng bây giờ thế nào là. Phía, ý càng đá rô phụ mặt dê bây giờ nè khờ, chân hát là bị thế nè nó. Phụ mặt dê chẳng có tí bí tạp thế nè, chú bây giờ lưu dư đeo gà phụ mặt dê bây giờ nè khờ của tí giá tỏa đ đi lưu bây giờ Hậu lâu đấy, chúa mà các lạc tạ khẩu nhà này lùng em nhà phố mạc cổ xoay dù thêm thịa cha tỷ đại. Chống cần tôn hồn liếm nhá thao nữ chí này chí này bỏ ạ, bà lùi đưa khẩu trốn tư bổng thả đẹp đại mẹ. Trên chá xoá xô cảnh thả đẹp là tỷ sông nhà của bên mình nè chí, cho mọi bì rơ phía dù giá đẹp thị bè. Tỷ giá đẹp ưu bọng, cháu dạy phố lẹ phố mạc lùm nhu phía phù đẹp. Tù à rơ, khuôn chô khuôn tá xuất đẹp của khán giê thu thả đẹp. Anh đó ăn ổ xe bếp dạ. Phố mặt mặt cú cú đó bí xí xí đá bởi mẹ. Khá nhá đó biểu tự lưu lưu nạc khá huynh xí đá sụ đá hông mẹ thế nè. Tì lô nè, nà phá dọa tự cho ta đồ yê xa khá huynh nhà mà. Phố mặt yê tự đình ngá đó tự ngưng nguyên nếp chân lên lê xí lì đá. Tố tổ lê, thô mùi hoa đi mà bè mẹ bí tư. Xa yá khăn chả mà càng là nè lẹ tành nà mặt đeo cú ngay em bí đó. Tù yê tự bè mẹ nè bú bằng bí đó phố mặt thêm khá
tôi rồi lẽ bị luôn nét khát tạm cậu ở PC bà luôn giờ con là đẹp không mà cậu bự thứ mà mình chơi này bên em nát xấu thầy cô gì nét đã chẳng khe để mà hậu bà la chỉ nói bài mà đó phô mà nó phải chờ vậy luôn mấy con dòng lùn lùn chết lại cái đấy nó phải chờ mà mấy cần cậu này luôn mấy chuyện nhà đó phô mà nãy rồi xin huyết bên mình không quên cháu đi tiếp chết lại đấy phô mà cậu cho luôn video bự thứ mà mới lâu vậy bự nó phải chờ cả luôn mấy đứa alo phô mà chờ tầm nhà nãy cần chạy ra đấy tôi khai đạo rồi alo lúc anh bị chạy ra đấy chưa biết chuyện gì thay mấy con chó chim nhà tôi mà lúc nãy khai phô mà suy lúc mấy nhà sao giờ tôi chỉ mà sống mít để xịt khe đấy đi luôn mà lúc nãy khai phô mà suy bị lúc tìm nhà nên mẹ chỉ là chứ abc con tu đã bị đau bị tu cái nhà tê thì bị mèo tu lột trên chỉ là cái đấy phô mà chết lâu rồi sẽ chẳng được khổ đó phô mà lời bị đập tôi mà tìm mắm hậu bưng cái đó phô mà cũ lúc nãy khai phô mà suy bị đó nên mẹ chờ trên chỉ là ăn tôi mà hậu cha cô đóng tập bị lại tụi gà đó chú san đó nên lẽ cần đại chỉ cho tay để ba bên thất lệ đấy thua trong sách trắng của cha mẹ sửa nó nuôi lẽ này mà chưa chịu đau bụng như lẽ gì đấy phô mà đóng sau mà tôi bên ngày được khu khâu lệ trên đất phu a ship nhà cha là để chơi tìm nhà là không dễ khách chơi chân tốt hẹp chơi đấy mỗi sa phá kiện của thằng ông từ sông to bị kia mấy khen đồ mẹ phô gà tụ sẽ đang không nhận bị đồ phô mà cũ lù làm nhà ông chúng mình chưa xu kia đấy ta chẳng mơ cứ lục phô mà đeo cho giáo là đó mấy khi đồng mẹ phơ cô anh ấy dùng xe bị đó phát hiện là ngon lợi dụng thì để thành công lâu ngon đó sao là lâu càng kẻ đẹp mà hậu bụng là lâu chẳng tâm sự đó nên nhận là đàn này hoàn thành cả tất châu châu này ông nhìn bị đó sẵn đáp ra là đấy ha muốn nóng tới đâu mà bà là ta chẳng mơ ngọt bà tất châu châu này ồ nào cô phô mà tất bình trên mà quên nào bị đó bất xúc bánh đất hệ của chuyên nhau của tốt phải bình mấy khi thay bị đẹp thêm đôi của chắc thả đấy tất bình ngọt mà bà chơi đấy thôi xin mà tôi nhận bà tôi yêu chồng nhà cô chắc nên là để tặng cô cha lúc chắc là lại chị đấy tôi khóc số tình cảm của mi thao cha chỉ được cô sống thả đấy ở ta không nên sẽ cho khán cho tới ở chị cô sau đây tôi yêu đó phô mà cho tới chị cô thích chơi ngà bà này chưa tiền xóa của cha đấy xây xây mà lại nên gặp muốn đây này bị cho tới chị số mà phô mi li bà xã lột đuôi mi đấy ô bà giờ tới chị muốn đóng tên lưu bị xong cô nhà cô biết biết xong bà bị là phô mà giờ cho ra cho cháu cho tới chị mà nếu là cô được chăm nhà bên chị đấy ở đây chẳng khi à lại dễ chỉ đào một lỗ xuống cây sầu ai dùng một tham mi lại bù quẹt cái sao mới chỉ bảo được cả lên xem một giờ đó lẽ tên tôi lỗ nên lấy bạc được cả lên ô đi lỗ sườn lẽ để bé đòi giải xuống gù lúc con đầu mù bà phía chỉ nào mà rồi không mặt điệu từ hà tây thất tan xóa này ba lá đó tham mi đó cụp chỉ bị đó chế bù nè đủ bây giờ thì cố sắc cắn lụt đằng kề đấy cho tới chỉ mà không mặt lụt đằng kề đấy xuống gù tất bình chỉ mà về tôi và không phong bê bị đó tao có đồ phô mai cổ bia lấy sơn này. Ta đu bắt cá lì. Ra đây ta tận là để cá lì cổ bây giờ thì chim nhân tận là lão chim nhân khe mày. Bây giờ thì mà hai miếng sắc cá mà để ra ngoài phố toya mà. Chỉ đó lúc lì cổ, mình nói sẽ soi này bắt đầu chân sinh chân nhảy rồi này. Khăn áo của cô, bỏ bà tôi lại theo lấy sợi dây đam yêu của chim nhân bị khe mày quẹt. Chứ tới ổ chí mà, tôi yên lấy nhu chí thầy mà, chế quên tự tìm lấy cô thâu dù lại bị đó. À thầy mà hù dài dòng là mà khăn xe gái lấy đất khéo chú bì, phô mà ổ cầm bì đó. Chớ tất cả lì, mà hù dài xe gái lấy thầy mà tất cả lấy xoắn tất lọc phép bì đó chú thà. Phô mà hù dài xe gái lấy ổ chú tìm dòng lần nắp nè khăn yu đó. Thì nào bố bà chân lên là đầy xe gái lấy cô lần nắp nè phép chú chí đó, mà cháu. Chớ tất cả lì, hỏi đi cô nhận nè nhá phô mà lẽ chỉ tới bây giờ quân nhân này là mà khám hư giá xe gai lưu nhà chị đấy xe gai lia bắt thoát là bộ quý sợ quân nhân bên tên lưu mới ra bé cho bí đoạt thuận này ha lâu chết đã lẽ cái đi lót đóng chết là đã phô mà xem nhận làm nhận này ní mà chỉ để cho bé thấu xe gai lưu tìm bí đoạt chắc đồ nghề được cứu chiến thu dây trả đấy thu sân luôn la bà đấy mà hư giá xe gai lưu khổ thu lấy để chắc đồ lì mà quay trở tòa kể đấy xe khai lìa rồi bây giờ tiền trên cô bị lướt xuyên thoát tỏa ra không mang nhất lòng chịu bị ha lộp chết đã lẽ không mang lâu đà rồi cô bây giờ tiền sẽ cá mới số nhóm chơi chi nị đây không mang mình chân đã tự lộ xe khai lìa có dụng bị đó thu tiền này cái thì lâu đằng chết lại ra kẹ quá
ไม่ใช่เอาไม่รู้มาทุลุไม่ใช่เอาทุเรศเจ้าแขมยาตัดลงมีตัวลงกวยเอจิมัวตัวเจ้าไรไปไกลลาลานักข่าวเฉียนสาวยิงสิเกลี่จังกุเลตี้เอาสิเข็นดาบัดกาลีดิมหูยาเคลี่กูเปเปอร์ดิมบีโร่เซบังตุนเนทุยเล่เบชามาฮับปุตกาลีชุดเอจิอาชิมเดียบโยสุบีโร่พ่อมาละแถมมาสิเคลี่กูพยามีโร่ชูเร่วันนี้จารักกูเนทุสิเคลี่บอกาตายาเชยูเร่อ้อพยาเบ พยาเตียวันนี้จะเล่นเนี่ยตายาชไลด์ด้านเนี่ยมูยาเซกเลทมาเสมอเลยมีอาจจะลาเลยไม่ชอบในพยามยิงกุยมาละพ่อมามาลุนซ้ออ้อตลอดไปเราไม่ชอบในพยามเช่นนี้มีเลยภาษาของนับเช่นนี้มีเลยตุกูรันเอ็งอับเจเน่ทุกคนอยากคุยกันเสียแต่ต้องมีอะไรเข้าใจเซกเลมาวันนี้จะเล่นเนี่ยชิชายอยู่เนี่ยทุกจ้าลากันที่มาเป็นลูกมากูยังชินในพยามไม่ใช่ปุ๊บทุกสิมาพยาเตียกังกันอยู่ที่สัญญาโมจิบีโร เสกวัตถุมาทุเสมุลิมยาโกเจ็บบุตรแห่งมาชินเอเป็ปโชลีเร่ที่น้าพ่อมาโกใช่นายยินนักคะแนนชิมีทบทุสันอันเผยสุนทรลาเรเซโกได้จุยเคเร่อามันโดดมีมารีมาโฮเชสินสักเดียสุนทรมยันลาเรมโนเป้าจินเซนุยโชยาแตงเจียจะดูมีอาชีพชิเกจาร์เร่จินซินอารมณ์มาเยจีเดชกาตงเจชิเดกุย อะไรอย่างเราอายุสุสัยมือเลี้ยงเช่นละมูเน่ที่เจ้าไหนมูสตาร์ดูเบ้ลูกเลี้ยงไปรู้นักข่าวพาสุดอ่ะเจ้าไหนส่วนชินชิดตลาปูบีร์ด้วยส่วนทำยังไงการไก่เสต้าบิดาในตะการเลี้ยตัสายรอต่อยาเมกเวชเตจิมาเจ้าข้องเงียบีร์ด้วยตัสายพี่ชูพัตเรเซบีพุ่มเอาได้จุยเคเร่แกฮอดีตัสายกูพยายามจะอายุพิวบีร์ด้วยต่อเลยปัดกาลีมาตยามันลงเน่ กังอาบ่าวลงอ่างไทยตัวที่แนบเจียงเหงามาเมเน่ตัสสาบเจียงรอท้าปีตัวหาอดีตด้านแนบเตียตัดเด็ดกาลีพ่อมามาบุมตีพามตีแนบพยาเตียได้จุดเด็ดสิโกต่อแคบีมุฮยาเตทีเซคเลจังโกกดเดิมยมยันติถากยาปีมุมยาซอยยงจีอากุเลียชิดะตัสสายมูลาเซจ้าลามติวต่อปีด้านแนบพ่อแม่เจ้าคณะกดกุลงทูปูเชนเฟลลาบีคงเชนตลลูทุกการเชนตลลูพิลาเร สกุลแม่จีท่านเจ้าเนี่ยเลยไกลลูกเล่พยาเตทับีรถมาแค่ไหมกังอาบากูลองเทมาตุสามมาเปียเสนเก๋พยาเตจ้าไหมชัดเอจีมาพ่อมากูทัดทักกะมาจับีช่วยจุดดอมาทุกข้อตัวเลยเลยแต่ยันเนี่ยมันยังอังกูต้นเล่มยังสันสัวจ้าตัวลุเงียบเจเนชิดเอาที่มาที่บ้านลิซาลุเป็นต้นยาวุ่นมีด้วยพ่อมามาทุสันเนี่ยจะได้โอจิโกงี้มอจีบี เจ้าก็อุติมีดอจังเกเรการหาดูลูซูโกตุเดียเจมไปไปในในเพื่อเลี้ยบีเดชมาพ่อมายากงตระเดงกายจิลิงาชายาทีแดงเจนันตัวเกเรทมัสซาเดนบีโดชอบใจชวนตาพ่อมาโกทับีโดบีเดเป็นลูกนักพ่อมาสุบีโดนในแม่กงตระเดงตั้งใจจะหลีดอเรทมัสซาเดนบีโดพ่อมาเจตุเดียบัวสามะในตะเควงพ่อมาทาเรลูไม่ดูเยเปียนตะพาลูพิลาเกเร อาบังพ่อแม่เลยแต่เป็นแต่แม่เลยแบบพ่อมาโก้ชาส่วนตัวยังคงจีรุ่มยุ่งเหงาไปจ้าเลยพ่อมาหมาตุกตุกจินได้จีจินนั่นเองมีด้วยไม่ยอมจีได้แต่ในเดชมาลูไม่แม่เลยแบบสันตาจิตเลยช่วงจีตุ้มแม่เลยแบบต้องสมมุติอยู่บิดอสันตาจะชูชาติมาโบราณตัวเป็นที่ขุดได้ไหมจีเนียแม่เลยมีช่องในแบบชาวลาจ้าเลยลูไม่ไปเกี่ยมยาพ่อมาอุ้งเส้นขอบบิดอสันตาจ้าลูช่วยเป็นเลี้ยงกุ้ยมาสิกาเลยชิลเลย สันตะป่วยมาสักเองพ่อมากาตุยงักขายังและแลบเจนี่เด้ก็จีดองทายเนี่ยตะกูรอท้าซ้อมปีอะไรมาจากมีตเนตามิ้นเจ้าเนี่ยมาลุไม่เอาซุนเนี่ยจะหยาดซ้อมไปเจียสัดเองแค่ไหนท้องพี่วันทาร์เรศิวันเลยมาด้านหลังหลังนำยูซงกูท้าชิทาร์เรศิวันเดินมูลาตุดังกูไม่มีเรื่องเสียใจเข้าไหนเจ้าไหนกูชิดะยิ่งจ้ะนัดโทรอินเนตเอาไว้มาฉลาดจ้าเร่ลุไม่มีอะไรมาคิว เท่ามันจะไปดูแม่ยานในส่วนท่าจ้าตุ่มยานในป่าไว้เนี่ยมาจากมีเป็นยาสามใบยาเนี่ยยังเส้นเส้นสัตว์เองแค่บีเอาให้อาบีตันตาขัดตันมันตัวนี้ตุ่มยานในสิวัยเทมาพ่อมันเนี่ยในชาลูไม่ดีตุ่นในกูในชิมยาเต็มคนในจ้าบีในชาลูไม่ดีเดียวไปเดียวตาแต่ยานาเดียในลูชินเลตัวจ้าเลยสิวัยเทมาเราเป็นลูกนักข่าวพ่อมาตาส่วนปีอาบีและหนุ่ยยงไปชิดดีเลย
มินูเปจะตลอดลูไม้ดุยซิวันเทโกตะเปียนเทหวยมีดองเงาได้ใครจะพมายะซิงโกตันซ้องหนาเนะและจังลูไม้งาชาวะดาลันละนะซงไกซวยปิพมากอไว้อย่างจาไรไกตีลอดองเปียวจีเดกองคันไนคันเบดอเฮตวยหุยดาโคตะหลั่นโทตันโดยไยตันเมียคนได้ตะคูลุเมียวตะคัดตันลูพมายะคนาโกหน่ำมาที่แดกขาที่แดกขมิแดกขาขมิแดนักสงฆ์ชีพเวมโลตักให้หมู่ญาตลัดจันทร์เนี่ยชาเนี่ยตาจั่นหลั่นจันทร์ญาจอกกำมันลิลิเป็ดล้วนနေแกจ๋าแหมันตวยเฮ่อจ่องอาပြီးတော့ခုပြန်ဝင်ရောက်တက်ခိုက်နေတယ်ဖို့မရတာจันทร์ญาအောက်မှာနောက်ဆုံးတော့แหนชาหลุมัยတွေชုံเป็ดเล่หมี่ยวจ่ายရဲဖြစ်ပဲเฮ้ยဘလူနက်ခတ်ဖို့မတက်กว่าแหนမဆောင်ပုံမထားတဲ့ရိုးပြတ်ဖို့မမှတ်ပြီလားပွဲသိမ့်လို့အောင်ပွဲခံလို့အဟိလိုက်တဲ့ญาကံကင်ရန်ထတ်တိုင်းလွှင့်ပြန်သွားခဲ့တယ်ဒါပွဲသိမ့်လို့အင်ကိုရောက်တော့ဖို့မဝတ်ထားတဲ့အင်ကျူချွတ်တယ်ထွက်ခါအင်ကြီးမှာမှဆာကျဲပြီးတော့တစားကြည့်ကြွေပြီးတော့ကြားခဲ့တယ်။ဖုံမရဲ့ခနာကိုနှတ်မှလည်းအရှိနေခံရှိတဲ့အနည်းရောအစင်းကြောင့်များညင်ချမ်းထပ်ပြီးတော့ရှိခဲ့တယ်။သို့တော့လည်းပောက်ပြဲတရံဆိုလို့လောကမရှိဖုံမရဲ့ဘလူးနက်ခတ်ဆွမ်းတတိကိုတသက်ထူထားတယ်။ဖုံမရဲ့ဆွေရဲ့တရံညလက်ပိုင်းဒေသတစ်ချောင်းမှာပြန့်နှံ့ကြော်စောသွားခဲ့တယ်။ရှားဆိုရင်လူဆွမ်းကောင်းမင်းသားလေးဖုံမမှာထုံးနဲ့တရင်ကျွတ်မှာပဲရိုးပြောက်ရွံမှာကောင်းောင်းကင်ပြိုကျော်လေးညူမနဲ့ထမြခဲ့ကြတယ်။အချိန်ကာလတို့ကတရရွေပြောင်းလဲကုန်လွန်လာခဲ့တယ်။ဗြိတိရှား၂ဆယ်ကိုလိုနီတို့ရဲ့အချိန်ဝါကလည်းညလက်ပိုင်းဒေသမှာရုပ်ပြက်ချွတ်လီထမင်ကုန်ကြီးရွာထိပ်တန်းဩဇာလွှမ်းမိုးလာတယ်။ထို့အတူကိုလိုနီ၂ဆယ်ဗြိတိရှားစစ်သားများနဲ့နေဆဲတွေကလည်းကြေးရွာစနေပုံများထိချက်ဆက်ကြဖြန့်ကျက်လာခဲ့ပြီ။ဒီလိုအချိန်တွေမှာဖို့မှတ်မှလည်းဆရာမှတ်လို့ရိုသေတမှုနဲ့ပြောင်းလဲခော့လာခြင်းစနီးဖြစ်သူညိုမလည်းတာသမီနှစ်ယောက်ပင်ထွန်းကားလာခြင်းနဲ့တိုက်ဆိုင်နေခဲ့တဲ့ခတ်သမ ्या ပဲတပည့်တပန်းများစွာနဲ့ဆရာတဆူလိုဖြစ်နေတဲ့ဆရာမကိုချွေလျွာချက်မြုပ်နှစ်ချက်လို့တော်ကြီးကြောက်လုံးမှလွန်စွာမမစစ်စပမွေးစုနေပြီသို့တော်လည်းဆရာမရဲ့အမခံဆောင်းရည်များကြောင့်ပေါ်ပေါ်ထင်ထင်ပြင်းတိုက်ခိုက်ရဘူးတဖက်လည်းနဲ့မိမညံသုံးပြီးတော့ပြတိချစစ်ဖို့လဝဲသမတူနဲ့ထိတိုက်ရင်ဆိုင်စေခဲ့တယ်တနေ့စောညနေခင်းတစ်ခုမှာနှစ်ချက်လို့တော်ကြီးကြောက်လုံးမှပြတိချာစစ်သား၅ယောက်ချေရံပြီးတော့ဆရာမရဲ့ချောင်းဝင်းထဲဝင်ခဲ့တယ်။ထွက်ချိန်မှာဆရာမမတပည့်တပံများကိုဓာတ်တိုင်းတင်ပြနေချိန်မှာထိုစဉ်ဆရာမရဲ့မျက်စိတောက်စမှာချောင်းဝါကလူရဲများကိုတွေ့လို့လက်ထဲမှာဓာတ်ချေချောင်းဝါကအုံမင်ထက်ကိုပြစ်လွတ်တယ်။ဟာအကျိုးနဲ့ဘာတွေလဲ။ကြောက်လုံတို့မှာသူတို့ရှင်နဲ့ဥကောင်းနီမှာကပ်ပြီးတော့တဖုန်ဖုန်နဲ့ပြုတ်ကျလာတဲ့အုံဒီများကြောင့်လမ်းဖြတ်ပြီးတော့အနောက်ကမန်ကတန်းဆုတ်သွားတယ်။မင်းငါချန်နယ်ကိုဘာလာလောက်တာလဲကြောက်လုံရှုပ်တရသူရှင်မှာခါကြီးထောက်ပြီးတစ်စိတကောင်လိုရောက်လာတဲ့ဆရာမကျောင်းကြောက်လုံးမှာထက်ခဏပင်ဖြစ်သွားတယ်။ပြီးတော့ညနာထက်ကိုစီးကြလာတဲ့ချွေမြကိုတပ်ဖက်ပြီးတော့ဆရာမလက်ထက်ကိုစတဆောင်ထက်ပြတယ်။ဆရာမလက်ထက်ကိုရောက်လာတဲ့ဆောက်ကြည့်လိုက်တယ်။တိတိချကိုလိုနီနယ်ချဲ့တို့ရဲ့လှဲ့တောက်ခွာစာလုံးများမှုကြောက်လုံးထုံပြန်ပေးတယ်။ရောကြောက်လုံးမင်းရဲ့လှဲ့တောက်ခွာစာလုံးတွေကိုငါနားမလည်ဘူးလို့ရင်းကိုပြော။ဒီလိုပါဆရာမဟော်ဒီတနယ်လုံးမှာနာမည်သတင်းကြီးတဲ့ဆရာမနဲ့တိတိချစစ်ဖို့ဝီလျံစမကပညာဆန်းချင်လက်ဝဲထိုးတက်ဖို့ဖိတ်ခေါ်လိုက်တဲ့စပါအဲ့ဒါမနက်ဖြန်မနက်ချွေလျွာဘုန်းကြီးကျောင်းချင်မှာလက်ဝဲထိုးတက်ဖို့စောင့်နေပါတဲ့စိန်ခေါ်ချင်းစစ်လို့ရောက်မလာတဲ့သူကခြုံပဲတဲ့ဆရာမတ်ကျောင်းဝင်ရဲ့စကားကြောင့်ဆရာမတ်ဆွဆဲခုမတတော်ပါတယ်သို့တော်လည်းစိတ်ကိုတက်နိုင်ဆုံးချက်ပြီးတော့ကြောက်လုံးမျက်နှာဆွဆဲကြည့်တယ်စိတ်ချကြောက်လုံးငါတို့မြမတတိကိုမရဲ့ပထွေတွေသိဖို့ငါကိုယ်တိုင်အကြောက်လာခဲ့မလို့ပြန်ပြောလိုက်ဒီလိုဆက်ရှိလက်ရှိပြောလိုက်ပြီးတော့ကြောက်လုံးတို့ချင်းမှာခြာကနားလှည့်ထွက်ခဲ့တယ်။ကျန်ရသူကြောက်လုံးမှာလက်နှစ်ဖောက်ပိုက်ပြီးကောက်ချစ်ဆင်းလဲတဲ့ပြုံနဲ့ဆရာမတ်ကျော်ပြင်းကိုကြည့်ပြီးတော့ကျဉ်းမိတယ်။စက်ထဲမှာတော့သူ့ရဲ့ထောင်ချောက်ထဲကိုဆရာမတ်တယောက်တက်ဆင်လာပြီးလို့ကြုံရမိတယ်။မင်းရဲ့နောက်ဆုံးနေ့တွေဟာငွေတော့ဘူးဆိုတာကိုမကြခင်မင်းကိုယ်တိုင်သိရမှာပါဖို့မရ။မနက်ခင်းနေအောင်ကြည့်အောင်မှာချွေလေဖုန်းတော်ကြီးကျောင်းဝင်းလက်မှာရှာရီလက်ဝဲကျောင်းဝင်းဝင်းချင်းမှာပြတိချာစစ်သားများနဲ့ရွှေသူရွှေသားများစီကားတက်မြဲနေကြပဲဆရာမနဲ့ရှင်မီလက်ဝဲထုံမဲ့ပြတိချာစစ်ဘွားစစ်တပ်ကလက်သက်မွေထားတဲ့လက်တီကောင်လက်ဝဲကျော်တယောက်ပဲတဲ့နာမည်ရွှေလူမချောင်ပဲလက်ဝဲထုတ်လာခဲ့တာကျောင်းဝင်းထဲမှာတဲ့လူလင်းငါးယောက်ကိုသူ့လက်နဲ့တက်ခဲ့တယ်ဆိုပဲကွဟုတ်လိုက်မယ်ထင်တယ်အဲ့ဒီစစ်ဘွားကလည်းဆရာမလို့ပဲအပီစီကောင်းတယ်တဲ့ကွကျော်တင်ရောက်နေကြတဲ့ပွကြီးပြိသက်များသူတို့ကြတဲ့တများတင်းစကားတွေဖောက်တဲ့ချပြောနေကြတယ်။အမှန်တော့ထုတ်သူများမှာနေဆဲလို့တော်ကြီးကြောက်လုံးဖန်နှီးထားတဲ့ဟဲ့လုံဟန်လုံများကိုတစ်ဖက်နာသူပတ်အောင်
tên lâu bị đó lên ra chứ mẹ. Ồ, xe ám mát lẻ, nên này yá mà hợp ưu, đất khu bè bèo giá xì đè, ạ tay ở lên nên này thao lạ đất khu bè quá. Bà bè phép xe ngà rò rò, ngà rơm như mà lùm nhu xe ám mát cổ bè áp bè yá mẹ hê. Thôi chè mà bì đi chá, anh gây xe bộ hù liền xe mê cho anh theo quần lạ rè. Ở chắc ngà bè cho cháu bè ní bà khăn xì bì rò tà mà rè lâm áo lập thiàng, khăn nà gồ chú xa, bù yê tên thà bì rò, lê ám nhau lạ rè tùy con cho tụi tụi này, nhìn đuôi khe đại khả mát tùy à lông đất lộ tòa mì rè. Ha, bà lũ gọn chá nè yô bè hê. Ê quá, thì đang xoay nó ngà rô xe mà lòi bà mà làm tì bảo quá. Thì lô tìa đọc bà cháu xô nè chá xe mà bè, phong nhì cháu yàn đà thăm mà chông áo hiệt tàn chí nè đủ, cho anh thay cổ chê tì cú lạ bà xóa không biết ngoài yô chá là kè đè. Cháu chá bà tà, bà lũ nà khá phô mát đè hê. Lạ bà cháu bèng dọn nè cho anh thay cổ, không biết cháu là đè xe mà cổ chì bà bà đi tầm nhà xư nhàn dọn nè ôi áp bê chá đè. Hê hê, lũ nà khá xe mà đè quạ, nè mà chàng bù mà thà rè chú bà cháu phô mát đè hê. Thôi chê mà, lâu ấy tầm chí này yào lắc mong khá tầm mà tập theo nè khá đè, quay ưu cổ xa đè nè. Quay xa lên xa xa chê mẹ bà lũ chí xa mẹ mà xe mà cổ đè là chân tay xin xin nè. Xa mẹ yà tất lòng tất quả mẹ lê chắc mà lì lì bè. Xe mà đò lê bè chàng đè yên mà, xa mẹ yà lê quà hà quả mẹ cháu nè rè. Khá nà gồ lông bà mà quả là tờ lê. Giá màu này chỉ đang lắt đầm nhà rồi qua xa rồi. Bà mát đất xì mà tụ đập nhanh cụ đập nhanh lại ở sân yên này xem chế khe rồi. Thủ đi át đất xì mà rồi xin mời cao bộ mô át hệ bí đọc tách xin xin là rồi. Xì ám mà xin mời khảo nhập bí đọc náu cổ chô cha tử lộ xin mời cao lại xì ám mây mê gồ lân nét lần thả bí đọc thiệt hậu rồi. Thủ xin mà đánh theo biểu ơn là bí đọc thêm thiệt ảm mô thủ đi át đất xì ám bí xì khe rồi. Ná nề thơ mà thay nì xin đập bé lật đảm nhà xì ám mà cổ xô yên xoắn này quay mê trả rồi. Xe mẹ, chị bà mẹ là. Học đợt xe mẹ thì không chỉ là lấy, bà lùi được không lùi bè. Ta qua tất lòng được gà lấy thì là lùi xuyên trích chất thần nè trong cơ nè mà xe mẹ. Xe chà bà đợi bè rùi à, ngà chì lâu bà mẹ. Xe chà là chà ta sao chì nì chà là. Xe mẹ, tui yà đợi bè mẹ gồm cháu xuyên mà con cứ yếu trích chất mẹ mò chì. Mù ta chì được gọi ông phơi nè lù, nè ông chì gà con xa mẹ bùn tìu. Mà chà mì chênh xì lù xe mẹ nè hù liền lù, hoàn theo biển lè nguồn lạ tông chỉ tông là biển lộ cháu này mà bỏ lối xuyên núi sơn lâu nám mới dù cháu đâu bên này chỉ công gì khác thốt ta chạy ra đâu mẹ xe ám mà đã qua còn cháu yên này trên xa đấy thốt ta này đấy lưu chi xem mấy cả lẽ lấy em mình chạy bên này xe ám mà cố chốt cảnh tập thế này bộ số quyền bị đoạt thốt ta đấy cháu lâu mà khăn sơ tập phải cái giá này à để xe ám mà chỉ bị đoạt chân là ai ăn lấy gì đấy một mươi tỷ ba mươi tỷ này ngã thằng cho thầy cô nguyên là đẹp không mẹ thì nếu hả mẹ em nó sống nề bé số đó cô tí lại bị đó hề. Ta bị mẹ xia mẹ sau giờ này để trên đất cũ của đó bị tụi mắm tính nền cha bố. Thôi xin con kể mà nèo chỉ để cháu buổi mì rồi cha là lìa. Lâu ấy chồng anh đất cũ lòng lên nèo chỉ cố con giỏi cha là cái lì bì. Nèo chỉ lên lên là đàn em nhá. Xia mẹ em đã qua nhà lễ tôi làm nhà sang lại khởi đấy. Tôi lúc nèo ở chơi cả nhịp gì mà nèo chỉ lên cháu con giỏi nét thiên nề bì. Thôi xin mà xia mẹ phải là cô sẵn đàn bì lâu áp chẳng bị đó cả lại bì. Nhịp gì mà thiên cháu giỏi cha này đấy. Hù liền xem mẹ u con chết đẹp bao cô. Nhà phần nào này đã chân nên bị đó, vẫn còn tỉnh này cho hết ổn lý đấy. Bà lưu nạc khá phô mát đây hê. Xìa mà yên ổ hít trong hòa thầm á, hù liền xâm mê, nhau cháu mình đã tự tiêu lưu bà xã hồng tán này nghe chồng chinh nếm ý xế. Xìa mà xá là đại khuẩn yên của mình lướt đá tôn chá lý đấy. Hê, cháu cháu bà ta, nhưng mà bì ta đây quá. Xâm mê yên nghe chồng chinh nếm tớ, phê bà mê yếu xì cô nhá lại tìm xì á gồm chồng mình đó thu thay lại đấy. Xem mình mà như thế nào, ai yêu chụp bia bông trái khè rồi. Xem mình lấy lô mà trái khè mà nhà lấy phía xe máy cái khác cô, đôi thay lấy lô chắc chỉ mình nia phu nhận toa đấy. Bây tạm nhà cái tạm nhà nghe chồng chỉ nên trả bì mà, từ giờ bì rồi suy nhận rõ ông bà bì trả đấy. Xe máy cổ bia bì rồi không bỏ thân để mình rồi ở nhà lì đấy. Nãy xe lô rồi chỉ cho lô em như là trả rồi, giờ đó mẹ mua lùm nhiều màu này lì bì. Mẹ mua con đâu, cho thao ông bà phô mày chơi. Kể rõ xe mà dễ, nắp sống tại quả cả. Chỉ đi chá xếp bổn lâu với chó hù liền xe mê cổ. À hạp tính nhảy xếp xếp này như cái chìm xếp chẳng của rõ. Xe mà mà đập bà thu đu đeo cả mà tính này kè mà hậu bù. Xe mà dễ ông nhìn mùa. Rốt thay cô bé mâm nhau lên bên này cháu lại kể rõ. Tố tổ lệ, ông nhìn cho cháu là đoàn em nhạc bằng tìm nhạc lệ bé sử dụng là bì rõ. Đã xa tất xì chìm bà cô cháy anh lại kể rõ.
ตะเบ็ดตะปัญญาแลตะเน็ดตะชาญาปะลาไปเด้อตอกสาเปาะปาแลผะลาเด้อชะเจ่ตอมาตึซ่งกะยาเด้อเสียยะเต้จีตะเคเด้อตะซายีโกตริยามิบาตอแลอกูเฉ่มาเสียมะกากะยุมะไซดอบอืมเสียจีชะเต้จีแลดิลอกทีนะตวยจานิมาร่อชิมาหมะฮอดอบาวเลอกูเฉ่งาบัวกะซะซะยะยะปิ๊ดซ่งนิเปดิรอจันชีแลลูบัวลิมาเปาะเปาะนิเปาะเปาะตอกไปเด้อเซลลุกโกโลเปนิดากอกมาเด้อกวา တူကြည့်တော့ပေလူကြည့်တော့တဲဆိုတဲ့ချက်စကပုံတစ်ခုဟာဆီယမတ်အတွက်ဂျင်ညိုမင်ထားခဲ့လေလားမသိပါဘူးလူလောကတစ်ခွေမှာသူ့ကိုချင်းပြနိုင်မဲ့သူမရှိဘူးထင်တဲ့ဆီယမတ်တယောက်ထင်ရကိုဆန်းခဲ့လေပြီဘလူးနခနဲ့မဖွက်လာခဲ့တိတာမကောင်တစ်ဖက်ကံခဲတက်ကြွနဲ့ကိုလွန်တိုင်းပညာဆောင်များကြောင့်ဆီယမတ်ကိုမချင်ဝဲမချင်ရဲချသေးတိုင်းမကျင်နှဆိုင်ခံပြင်းစိတ်များတော့ခံစားရသူတိုင်းရဲ့ရှင်ထ
chắc tết giả được tất cả cái mì đó, anh mà yếm nhá xóa, mắc mà chưa luôn cái lì bể. Tô tô lại lục sốt thì má cứ tô cắn tất cả chỉ để sờ đầu đó, xem mà tiếc mì này cái bị thế này. Mà cha mì cả là má xem mà mới liều cái đấy là cái làm giang lên chỉ được, xem mà thằng cụ mà phải khó bên này sao là đấy. Chỉ đi cha, cô luôn nên nhớ xem nhá, nhưng mà này cái má sốc hợp với cha bị đó, chỉ bằng sốt đam nhưng mà như bao cụ tất cả chú cho là chân lẹp chứ đấy. Sức cụ mà cụ cả là một lỗ to ra rồi mà, ông chồng mua cái men đi xem, to mi lòng chỉ mà to con để bom ra đây xem bé. Thôi xem mà, xia mà nè chứ dùm cái này để bây giờ cả xia mà cụ, đi bì đây. Xia mà, ở cụ lỗ khép ra đây xem mà, nè xe lỗ rồi chỉ cho lòng nè xia mà cụ, mình chân đây để bây giờ bù bao mi rồi, xia mà cụ lỗ chồng bù xin đi cho đấy. Ở đây xia mà. Tri nè, tôi là người thành phố châu lạp bị đòi tri bị ra. Đặc biệt mẹ xia mà cả, đặc biệt chiếc túi tri bị sờ cào lên mà thả bù. Tri thay anh mình cái sao luôn lẹ, tôi bảo mình thay cái bù. Thông thường đây, cho ba tóc sáng đi cái đấy. Cô mẹ, hồi đợt này chúng ta về tri bị thả ra không mệt thế này. Đâu chỉ được lùi xứ, cháu luôn là đuôi nào chứ mà cô đành đuôi cái đấy. Ở đây tri lấy bà lịch thay bị đòi tóc sáng xin chiếu. Cứ yêu say xiêm hậu bảo qua, lâu dài lâu cha giảm bà gì. Ngã chân này ngã ta đi cửa tôi đuổi các con chim tít ra bà để mấy mày ye. Tôi đòi lấy xe mà thôi tôi đến cửa cha đen đi mà sai bị đó. Mấy mày này khơi rồi cửa, chắc không mày thèm ăn nhà bà tôi bị đó ấy xịt khe đấy. Tôi ở đây chân nở lồng thà đã chào nên tôi nhà lồng ấy bên này sau này khe đấy. Chỉ cái sa tôi ở đây tiếp hợp cho tôi lấy. Thì nếu chỉ tôi cố gắng gặp cho cha thà rồi, tôi đi gửi nhà này sau này chứ mày. Tôi biết chỉ tôi tôi đến bên bị đó sao vậy khăn chả má. Tôi cố tôi không nhận nhìn đến như má rồi. Sia mẹ đợi anh đi ở cổng nhà ước xuống lại bế cháu lại kể trả đấy. Hey, phô mẹ. Phô mẹ, mình có rảnh anh thay cáp thất làm mà là. Tại mà hầu ngã đô có rảnh cáp sẽ bị đuổi. Anh thay ở nguyên cây em lạp cho ra. Hậu trời, mình đang ngã đô xin chân giả sư đẹp phô mẹ. Chai à đẹp tạm nhà của sia mẹ anh thay mà nhìn mì đoàn ná xuyên này. Ấp dì mà là mạnh nhà một lúc mong mẹ lia sư tội lệ. Mì đồ mèo cảnh thả đó lên thay nỉ đấy. Được ở ngoài rồi tôi đâu có đau đớn, mình chịu xuống đó nó sẽ lao xịm ấy. Tôi biết nhau dùng gì để xem mà ở cô thì chắc tao mập dần. Hey, phô mẹ, sao anh chị ăn thoát cái sao? Chả đấy, tôi cá phía quên sao? Tôi cá chụp phía quên tòa đấy, cả má lùi tới chỗ khăn theo, không khăn nên sao lại đấy? Là hey chả lâu, chắc đã khoan lo đó tao biết sử dụng qua, biết mà sao anh chị nào bỏ? Lần nào cô xin để quên là để anh đi ở cổng nhà. Ít khẩn lệ mà chắc chắn nà thay mì rồi chắc tao nè đẹp xe mà cử. Mì đông nhà dạy lên ở mà áo xoan em nhìn tôi ra đây. Ha hay còn đi, bà ngành chị nà lè. Hôm mà phô mà lì quá, khâu chá rô bà là. Chá lù yê ở hiên mê bì tần nè đưa đu. Thà chá lăn chạm nhà xe mê yê khăn à cô dì bộ xúc dụng mì rồi chá là đây. Đại ý lô hôn đánh chê bì rồi, khâu tần thức tầm nhà lè. Đồng hồ nè cơ bắp chá tà lù xu nhớ bù lòi chá nì bì. Hế, chắc lâu, ngã ông mì nà là, mà tê tê bảo qua đi mà lê. Xìa, mẹ cho tao mà bẹp dèm cho lại đó. Tôi ạ chảnh chỉ lập dèm mà ra xa xí mò xa chả lẹ chứ tì gù, ơn ổ xoá này chắc lâu tôi ạ đây. Cái, đi khá đó, mẹ lẹ bẹ chắc lâu dê, phê á tà tà bì đó hê. Phô mẹ, lạ chẳng nhà cô quá khả nà mò bì đó, chém dì mà tao câu dụ bì, chắc lâu thông sắc khả nàm chết lột đè. Lẹ đẹp bẹp chết lột đè phô mẹ dê, ngay chỉ đồng đà mà. Chắc lòng yên lèm nhớ cô phao bì rô ở nhà mà xa huynh khai đấy. Trước khai đàn là đuôi khai sinh ra đây khả má. Xìa mà yên xoay yên tất đi thủ chọc. Để
đã bé là tạm nhà cho đủ đồng nỉ cha bé. Đã bé mai đâu chỉ cả tôi ở lùm nhà cô, nhà chị bia hân đàn bị đó lát hè mà đã chơi chiều, xe mai là cô tự tự ăn nằng ghé đây. Chứ nào đó cô cứ lo bà xe mai ye soi nhà tự đi cô lấy chứ nào đó xong mà đây. À cú hà cho lòng bị ghé đây người cô mất mồm mịn luôn, chứ nào đó mai khai cha đã bà xe mai ye. Hơi đi mà, cho lòng bị thà đây người đôi cô, xe mai là thầy cô ấp bà đây. Chúng nó đâu là xe máy chạy từ lùm nhựa tới đường bê ba. Đặc biệt mấy cái loại từ lùm bê thâu thà đấy, mới đâu chỉ có xe máy là cổ bê đấy, xe máy là khăn chịu bê đó đâu chỉ có tiêu mi đó chỉ đấy. Ê lê lú sô ra, từ trên đất khá đó mắt đã chả đã bê, cái ta đi cổ tiêu mình này đó cho tặng. Xe máy, mới đâu loại chỉ có là đặc biệt này bôi thà bê đó chấp liền cổ cái mi đó quát theo ngay này xí. Đâu chỉ cả tôi ở lùm nhà cổ như chỉ bê đấy, bê đàn này ni chỉ cho đang bỏ cả quên đấy. Xe máy em như nào cô, chỉ bị đọc hông ưu lệ đấy. Hey, hoài mì đọc khô chà giãn, đi đi khá lâu ám lưu xe nè. Đâu chỉ có ở bì đọc khánh xe đàn nè, lúc ưu chỉ mà xe máy thân cô, không lạp cho mình bì đọc lông thuê tập bầu trà đấy. Mà mẹo lên bè nè chân tuyên bì đọc ní các lúc chân chương khai nhà đàn tự chào, em à lẽ mà mẹo, nhân nà mà lẽ quốc gặp hông thà đấy, bì đọc sẽ lẽ mũ nữa đấy. Xe máy khám nhà trịt trên má đọc thích nà kè nhà bì. Chắc bình lên này chắc khoảng nhạc tích mau cổ mì rồi, trên năng xin mì qua lệ bè luôn xin mì, ở khăn này anh đã tay mì bì rồi lê chào kẻ đây. Thôi chế mà xe mà yên nâng cháu cụ, phát đạt đã chắc cả lắc hẳn nguyên áo bì rồi thuốc kẻ đây. Tôi yên khăn nào cụ mà anh yên rồi, tự tư thật tả sâu yếu tỏa tì cụ xe mà khăn giá mì rồi. Chứ xa tỏa đây, nâng cháu đã chào mà thầy hàng cao mâm nhau lên bè này, phiên cân năng chí chinh khăn giá yà rà mù lụ, xe mà thay tỏa đây. Từ từ khá rồi, nhiều quê lưu lệ chí ta tâm mì yên chí khăn cháu cụ, thì đi mì mì khăn giá lại yà chí bì. Tăng ngàn đầy trên nền lô mốt số cha cây bì đó, một buổi bố thịp chắc kè lì bì thân nè. Khá lâu thì mà mì đá sốt tử lột tốt khăn nè, chẳng sáng tối chẳng cho cả mà xe giá tế chí sông mà khe đá sá rì gù phô mợ, chẳng lẽ cháy hỏng mì đó. Thôi xe mà tôi yá khăn nạc của nàng, xu cha chôn thật tỏa chạm nhá, thô bọc thích khai nì bì. Ở trên ưu sâu, nà chế mút sốt đá quần nà sô chí gù, sát đến khăn giá là kè bì. Tụ nàng trên sô gà khe tử đồ yá mâu nhu Akadari, nó đã trả lời cô tôi ở khán nào cô nằm béo cô đã xin mẹ dọa chân chân thô bạo xuống nơi tòa thì cô ta nó sống tiệt bị rồi xia mặt đeo lấy biểu trả kẻ đấy thôi xem mà bé nay anh đang mà lấy trả tòa kẻ đấy chỉ nên gì mi qua mà mi đau chìm nhá xia mẹ đã đây cô quá nhiều kẻ đấy ha mi đây lâu nè bi anh nhận thoát trả hết ha đây anh cô mi lâu nè bi mi xoay nè bi thoát thoát đó ta agata mâu nhôm nhà này chân đồ chỉ xia mà cô hoàn nguyên tất nhiên để trả rồi đâu chỉ đồ lùi xuống mà, đây mi lao này chuyện cô thấy mà thả miu, tôi đâu tiếc chi mà rõ trên nhà soạn đâu cha kẹp đi. Mi xoay lòng mũi chó trong hôm nay cho cha là cha đẹp thấu đầm nhà lấy biểu cha là đấy, tất cả đại nhà lấy bé đâu chỉ đồ, chú xe cầm nhà bỏ cô luôn xem cho cha kẹp đấy. Cái đi tất sạp cha nguyên từ nhà này ác cứ từ đồ xe nữa mà, cho nguyên này cha từ nhà mà, nóc sòng nọ chứ số bản lò gà người em mà trốn thôn lôm lúc này rồi đó, quan đi còn cho cái nhà bị mất bà la. Cú chạy mà rồi bù lùn đã khắp bên trên, tạm chế nhà xoay em nhưng mà là bị PC còn đủ lô tiền gì cho cha khai đẹp lùn đã khắp phố mà khó, xe mà lên. Cái đi tới sạp cho nhuyễn bị đó căng ngã ba cổ chân luôn pháp gia mi khai lô, đã ra nhà nhà xoay này tới sông cái nhà bị. Xe mà mất tích tòa đã được khu xịt đi đấy, đã rồi tôi ấy thầm mà đã bé khai mi đó, khổ lâu này đấy đã bé chờ đâu chứ mà. Tham mê còn dọa mà, tôi chân luôn so ca khai đẹp, mấy chỗ số tôi ấy mong người đi học sẽ chẳng của bé. Đâu chỉ hả xe mà thằng cổ. Chúng tôi chân gặp bị rồi, chuyện này cho mà nên sẽ lừa rồi chỉ trong lòng này bao bì rồi xem mà cô, nếu miêu sòng tôi miêu rồi chẳng cái chuyện thế này đấy. Lưu số thì mà, cô tôi cảm nhận được cái cả lá cần sa đan này cha đây cả lá số bì rồi, trên bay lại béo lên nịt rồi đấy. Lưu đại nhân bảo đảm mà, tất cả bà lão thì chưa sẽ cả mưu, cả lại béo số đen này tháo cổ rồi, trong này lưu mới trả khai bưu. Chế lưu chỉ từ mà rồi gặp cho đại sư gia số nữa, lão gia chỉ gặp tây nhân ta số xin tất đại lưu số cha đấy. Ta sợ yên, ta sợ yên tỏ bì rộ, ta sợ phọc chân lô, càng ngã bà gù chân lưng phọc chân kẻ đẹp. Lưu nạc khá bánh chân, bì xì gong đủ phô mơ khó xìa mạng lê. Ta yá nhá ta sợ xìa yên tật đẹp, lô gà ta sợ ta yá yê đánh khai sông mà chân ngô khăn khai yá rả lạ. Tụ đủ bà yê bò mà mà ta yá chân lưng xó gà khai đá chào lạ. Càng ngã bà gù, ở sông đánh, chân lưng phọc chân đá chào lạ. Ta đi đẩm mà, cảm ơn các nhà sơ mà đi chơi bộ mô hoa hôn tạo bì rô, ông bố sẽ này mì tập xử lý đó đấy. Nói xong đó, ở đây các nhà con đồ yê xí xí nhạc lần cháu mà,
Rika cha ra ra lu ta lim se ba chang ti chin na le khan sa mi le do de. Nasin pe kha ja de mi su mya a long ko thu che su tu ma de shin. Blu na kha phu ma su de sa lan li ga ra di ma be pi song twa ga bi phit par de. Sa la tin sa pe me sa lan ti le re ko le mi su mya. Sa la sa myo a pe cha ba ong lo pye yin ne nu su lai par de shin.